Elle enchaîne le premier pôle, elle passe les deux mains. On va aller ça là-dedans. Ça va bien, on l'accompagne à la mixité. On parle un peu. On lève la main. Allez les gens. Ça va très bien ici, Marianne et Blizzard. Ça se vient aux mains, on travaille notre cheval et on va revenir en ligne droite. On met notre main devant et hop. Le retour au galop. Et on vient chercher un temps de... Alors quand t'es prête là, Marie... oui. Marie. Je pense qu'il est prêt là, niaise-le pas trop. Vas-y, regarde. Ok, attention, on se prépare.